Ya mwaswera bwanji abale ndi alongo tikulandireni mwapaderadera ku Sabbath monologue ya lero. Ya lero ndalimba mtima kutuluka panja koma kukuzizira tabwitsa kwake masiku ena umatentha ngati kuti sama yamba koma ikona soti sama sinafike mabwinobwino tidakali mu spring. Of course sinafike mabwinobwino, tidakali mu spring ndiye ngati kunoko kumene ndimakondobwera kuno zapangira monologue kunoko ndi kuntundako ndi ku northiko pang'ono, it's northward ndikumakhala ngati kumazilirako kuposa kumene ndimakhala kumusiko kwa kumene ndachokera sikuzizira mene kuzizira uno koma kuzizira koma ndabwerabe panja momwe inavabe cha mphepo ndiye bolako koma ndikuona anzanga amene anakulira weather imene ena akungoenda ndithu opanda cha mphepo ine nazo zotentha izi zanuzi sindikwanitsa kumakhala kumayenda opanda cha mphepo komabe ambuye atile chifundo mazatulukira kadzuwa pang'ono mwina tili nkati kanu mwa monologue mwina Mulungu andichitira chifundo mwina kadzuwa kawalako pang'ono kuti tikhaleko ndika warmth pang'ono. Komano I hope you had a wonderful Sabbath. I know kuti monologue hii mumayionera Sabbath itapita. I know anthu ena aku area 47 mwanjo laliki wale nadi. I received a phone call kuti no kunali ulaliki wabwino kwambiri. Ndiye I know what happened to 47 SDA Church kuti no aya anthu adalitsika. It's nice. It's nice to have you guys around kwambiri and ndithokoze maina ano apa YouTube apa Google amakhanga tiko ena ndiwoti sometimes pamakhala si dzina la munthu bwinobwino ndi ena sindimatha kwadziwa ena spoti email umatha kuseva zosiyana ndiye koma ndumano abe maina ena ndi ena amene ali very consistent on this channel amene amapanga comment amene amationera kwambiri. I think number 1 ndi wina wake timati Zapio. So welcome if you're watching Zapio. Naona saw a comment from Hastings Mbewe. I saw another comment munthu anandichula dzina koma I'm not really sure who that person is. Ndithokoze kwambiri. Tisanapite patali ndithokoze kwambiri kuti mationera. Tisanapite patali and please muzionera, please comment zimene mungathe kumanga comment. Tisanapite patali kwambiri, remember to like the video pachinakuzanikali how it goes kuti no video kuti ipite kwa anthu ena kuti anthu ena ayilandire. You should be mafuna ione kunena kuti kodi anthu akuikonda content iyi, so you have to like the video. Osangoonera, click like. Ngati simunapange subscribe and you love our content, also click subscribe. Komanso write a comment. Tisana pite patali topic yathu ya lero tikamba za institutionalizing communion with God. Kamina kuti institutionalizing prayer and Bible study. Ndimasulira bwinobwino what we mean by that. Tikafika kumbali imeneyo tikafika meyo what do we mean by kupanga institutionalize communion with God and why njifo yanzi zofunikira kwambiri kuti tipange institutionalize. Njifo yani ndayuza chizungu imeneyo ndimasulira, don't worry, mumvetsetsa what I mean. And that's the topic imene takambiane lero. Koma tisanafike ku topic imeneyo ndinayi nanufunso nofuna mundilembere mu comment imo. Write down in the comment right now. Ndikufuna ndifunse funso ndiye ndikufuna nive maganizo wanu. Mukhoza kulemba in the comment. Chimene chimasuntha ndi chani? Mukuganiza kuti chimene chimasuntha ndi chani pakati pa dzuwa ndi
dziko lapansi kapena kuti earth. Limasuntha ndi dzuwa kapena limasuntha ndi dziko lapansi. Na ena mukhoza madabonera kuti isn't it obvious mesa kuti anatiphunzitsa kale, tinaphunzira kale skulu tidapitatu ife. Anatiphunzitsa kale geography, tinaphunzira kale zakuti. Maganizo anu ndo ana. I really want to hear maganizo anu, so please leave a comment pansipo talembani aliyense ataipe maganizo ake amene akuganiza kuti chimene chimasuntha ndi chani pakati pa dziko lapansi ndi dzuwa lakumwamba. Tisanapite patali titseke maso kuti tiyambepo mkambirano. Ambuye akumwamba tikuthokozani chifukwa cha nthawi yabwino imene mwatipatsa, tikuthokozani chifukwa cha maola a Sabata, madalitso anu ochuluka amene mwatipatsa. Pameneno tikuyamba kuti tikambirane mawu anu, tikambirane za pemphero ndi Bible study, kufunikira kwake ndi theme imene takhala tikuyikamba kwambiri, koma tifuna kuti tiyikambebe sangochokapo mwachangu chifukwa ndiyofunikira. Chotero mutipatse mzimu wanu, ine mutipatse mzimu wanu oyera, anthu anu omvetsa mwadzaza ndi mzimu oyera. Mutifungatire, mutithandize tonsefe kumva mawu anu, tseguka maso, kumvetsetsa chimene mukufuna ife tiphunzire. Mu dzina lopambana la Yesu Khristu pemphera. Amen. Alright. Ndienda fusafusa, I hope mwataipa in the comment maganizo wanu. Chenye masuntha ndi chani pakati pa dzuwa ndi dziko lapansi. Ineyo, of course, this is not our topic, but timakonda kugamba ndi ka diversion pang'ono, trivia tikozolera, trivia. This is not a salvational issue. Olo anthu atapanda kuzidziwa izi sikuti zingawathandize kuti akapeze ufuma kumwamba tsiku linake. It's not necessarily a salvational issue, koma it's just chili mu buku. Mandimvesa ndikati chili mu buku. Ndi topic yotino ili mu buku, komano si topic yotazafuza pa mayeso. Mwadzi wa matopic amene aja ku secondary timati umatho kwapeza ma textbook athu aja amatokani matopic ambirimbiri simaphunzira zonse ayi. Pamakhala zinthu zake zofunikira zimene zili zoti zimabwera pa mayeso amafunsa za musyllabus. Koma panali zina zotino nzosafunikira, zoti zili mu buku ndi knowledge komano ndi yoti sili mu syllabus. So knowledge imene mu buku ilimo is in the truth, koma si present truth. The precious truth. It's the truth, it's right there in the Bible, koma it is not present truth. Ndeyo I think naguza ni mu video hata kuna kuti I love the truth. Nsanami I love the truth. And I really love Mulungu akamati tsegula maso kumati onetsa zilungamo zina. It's just the truth there for our benefit to enjoy. Jesus said kuti I am the way, the truth and the life. Nde when you are tikama dziwa chilungamo nkumakhala exposed ku chilungamo, inezima ndikomera kwambiri andizima ndaisa ntimwanga to be in the truth. Mwanjira ina kukhala otseguka maso, because Satana akunamiza anthu kwambiri. Aunamiza anthu kwambiri, and Zambiri amatinamiza. Zambiri zimene waphunzira nzabodza. I'm telling you the truth. Zabodza. Nzoti sizipanga stand the test ya Baibulo. Then I would rather believe the Bible. Komaso zimathandiza kumaenda mu maso otseguka, even those in instances they are not necessarily present truth. Koma zimathandizira your mindset kukhala yotseguka, because it helps you to see my deception osiyana amene Satana akutani amabweretsa. Ukangokhala munthu wongokhulupirira chinthu chimene amaphunzira chimene boma limatiuza, kungokhala munthu wongolandira china chilichonse, I'm telling you umakhala prone kuti upangidwe deceive. Ndio umakhulupirira chilichonse chimene aboma anena. Hayi matenda awa abwera, landiranizi, and I'm telling you anthu amavulala with such a mindset, because they don't sitipanga examine kuima kaye kuona kuti izindizoona izizi. Siziwoneka zoona, you know. So we don't examine to see kuti kodi ndizoona, timangolandira chinachonse, which is not a good idea. Komano anyway, so this is just a trivia thing, is not necessarily chimene takambirana. Ndakale kuti topic athu tukambirana za institutionalizing prayer and
Bible study, communion with God, kuzipanga institutionalize. That's the topic imeta kambirane after tikamaliza the trivia. I don't know kuti mwaika yankho yanje. Of course I'll read after. Oh, by the way, ndikumbukira kuti nakambira zona kuti I need to send you my verse. Ndena kuti nzani my verse. Lero sote akambasa my verse amenachi. Koma ndifati peze njira. Ndengati I don't know mulembe, so write in the comment. The comment section is very, very important. It's how I know what you think. And this is YouTube, eh? This is not WhatsApp. So this is YouTube. YouTube, for me to know, you need to write in the comment. Ndingakutumizireni bwanji. Ndinu aku Malawi. Muli ku Malawi. Do you have a WhatsApp number? If you do, ngati muli ndi WhatsApp number, write the number in the comment kuti no ndikutumizireni pa WhatsApp. Ma verse acha. Alipo, my resources alipo. I should send you my verse nakambia last week. Amene munaona presentation last week. So please write in the comment, put down your phone number, kuti know how do I send you, ndikutumize ngati muli WhatsApp, ndikutumizeni pa WhatsApp. Ngati muli ndi email, ndikutumizeni kampa Gmail, munitumizira email yanu, I can send you those verses. I think tipange yonje, because I cannot, sinazipange sizili pa Google Drive inere yonse kuti ndike link apa, komasa I'm not sure if the link will work, tindi ma subscribe ochepa, pa zina ndizina, sizigwira ntchito kwa ma small channels, right? So yatu ndi small channel. And sumupanga click subscribe, ndei kula bwanji channel. Anyway, that's just on a lighter note. Ineo ndi makhulupiriro ne kuti chimene chimasuntha ndi dzuwa, not dziko lapansi. That's my belief. Belief yanga yongoganiza ndekha ayi ndithu. The word of God. Mawa Mulungu amanena chani pankhani imene iyi. It's very interesting. It's very, very interesting. This is not a topic. This is just trivia. We are going to the topic. Ineyo ndi makhulupiriro kuti chimene chimasuntha si dziko lapansi. In fact, Bible in my verse angapo imanena kuti the earth cannot be moved. It is stationary. Something along those lines, not the exact words. Koma imakamba maungata immovable, cannot be shaken. You know, zotero zokuti standing on its pillars. Kuti ndi chinthu choti chili firm. That's why earthquake imakhala a very big deal. Because chinthu choti sichimasuntha wamba. Koma earthquake imapeza kuti yagwedeza those foundations, and earthquake ina yake ikubwera yoopsa ili miliri 7. Kuma petro kwa miliri 7. Ikubwera yoti inedza kugwedeza chinthu chimene cha immovable chikuchigwedeza. Ma building kumango, laying low, laying flat, time of trouble. Mfake so amene kuti hide in me, come to me while I can still be found, for a time of trouble sinthawi yamasewera. Mundipangisa ndilowereso direction inatu. Time of trouble sinthawi yamasewera. So kusabwera earthquake means kugwedeza these foundations. Koma I believe kuti this thing chimene we are on right now, ichichi si chimene chimasuntha. Bible ndi buku losangalatsa kwambiri. And you know, tinakhala kuti anthu tinatsatira Mulungu, maplani ya Mulungu. Bwezi zambiri zomwe timaphunzira ku Baibulo, sibwezi zitatipanga affect. Koma because we went with Babylonian education, nde basino amatiphunzitsa ndi anthu aku Baibulo. Pamene tinakhala in maskulu athu abwinobwino oti sanapange zoti tizilandira syllabus athu from Babylon, mwina bwezi tikuphunzirako zinthu zabwino, you know, geography yabwino ya chilungamo ya Baibulo, biblical based. Bible imanena kuti tikawerenga ngati pa Joshua 10 pa verse 12 apa ndatsegula. Mmakumbukira what happened here, kuti Mulungu anauza you remember the story imene inaendera. In fact, let me just read it for you. Time bunch 14 minutes, okay? Yeah. Let me read it to you. Akuti. Ndiyambire verse chanu kwa. Ndiyambire verse 12. Then spake Joshua to the Lord in the day when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel. And he said
And he said in the sight of Israel, Sun, Sun, stand thou still upon Gibeon, and thou moon in the valley of Ajalon. Now, this is interesting. This is very interesting. Zinthu ziwiri zalamulidwa kuti ziyime, dzuwa ndi mwezi. Now, model imene maphunzira dziko lapansi imene kuti mwezi ndi umayenda around the earth, umayenda around the earth. Zimene ndiye timaphunziradi. Koma amatuzana kuti koma dzuwa, dzuwa ifeyo dziko lapansi limene limazungulira dzuwa. Koma in this verse tikuona kuti chimene chalamulidwa kuti chiyime ndi dzuwa osati dziko lapansi. Now, abayenda longo amati let us reason together. Chinthu chimene chayima, chinchoyima ati sichikuyenda, mungachilamule kuti chiyime? Kamundipesa logic yake. Pali desk amwina simungayione iyi, pali desk ilapa. Then ndiziuza kuti ima pompo. The desk is not even moving. Nakali matalankhula bwezi ndiuza kuti ndayima kale, I'm not moving. Ndayima kale, I'm not moving. So, logically, tukuena kunena kuti, of course this is spiritual logic now, you know, sanctified by the Spirit. Tukuena kunena kuti pamene popo ndi kuti chimene chikuyenda ndi chimene chikulamulidwa kuti chiyimecho. So dzuwa limaziyendera and linali around the area of Gibeon, and it is ikulamulidwa nena kuti yima pa Gibeon pompo. And iwe mwezi yima mu vale ya chani ya Ajalon. This is literal, zinachitika ndi zenizeni. Dzuwa lidayima, mwezi so unatani unayimaso osamaenda. Verse 13, and the sun stood still and the moon stayed. So it shows kuti verse hii kunaona mwezi ndi dzuwa zimaenda and zinalamulidwa this day kuti zisaende. And there good until the people had avenged themselves upon the enemies. Then verse nanguti, is not this written in the book of Joshua? Kuchira utsimikizi lolemba kuti akodi sizinalembedwe izi, si history, si mbiri yoti idalembedwa kuti dzuwa lidayima, mwezi udayima, si mbiri iyi. Akuti nkubwerezaso. So the sun stood still. That is katatu now. In paragraph amene that is katatu kuonesa kuti dzuwa latani likuyima ndimene lulamulidwa kuti liyime. So the sun stood still in the midst of heaven. Chili mlengalenga pa dzuwa limenda mlengalenga lili in the heavens according to Genesis. Mulungu anayikhazika in the heavens. And the sun stood still in the midst of heaven and hasted not. Hasted, silina fulumile, silina lipachangu dzuwa, hasted not to go down about hasted not to go down about a whole day. Akuti silina fulumile kuti likalowe, silina pita kumene limapita, limakhala lukuyenda. Ndakuti silina pange changu kumayenda kukalowa. About a whole day. Ilango yima dzuwa. Not dziko lapansi. So me nine chikhulupiriro changa chona kuti imenda ndi dzuwa. That's chikhulupiriro changa. Genesis verse yomaliza kena kuti yambe institutionalizing prayer and Bible study. Verse yomaliza pankhani imeneyi Masalimo ndiwe walete. Masalimo jana koda meja. Ndimakumbukiratu kuti ndikuyenera ndikumbukire Masalimo jana kodi inu. Oya, Masalimo 19. Masalimo 19 ningofika pa verse 440 nthawi ya trivia yatha. Sunifore ngati ambiri pa trivia. Tiyambepo it.
verse 4, Masalimo 19 verse 4 akuti their line is gone out through all the earth and their words to the end of the world. I think akukamba za context yake ndiya firmament. Ndiye akunena kuti in them mkatimo hath he set a tabernacle for the sun. So dzuwa analipangira akuti tabernacle ndi ngati temple, kachisi. Dzuwa anayimangira kachisi yoti no izikhala nkati mwa ili nkati mwa kachisi mwa tabernacle imeneyoyo. Verse 5 akamba no verse 5 ipangano describe dzuwa no ifotokoza za dzuwa akuti dzuwalo is as a bridegroom. Mumva kanyo akuti dzuwa lili ngati bridegroom. Ndeta verse anakuti coming out of his chamber. Likamatuluka mamauja mukamaliona limakhala likutuluka ngati likudzuka yonche likubwera likutuluka ati and rejoiceth as a strong man to run a race. Imakhala likutuluka yonchi ngati yakonzeka kuti no ifuna ithamange mpikisano verse 6 akuti he is going forth akamba za dzuwa akuti he is going forth is from the end of the heaven. Imachokera uko kumapeto and his circuit unto the ends of it. And by the way, circuit ndekuti ndi mzunguliro circuit ndi kuzungulira circuit ndakuti his circuit unto the ends of it and there is nothing hid from the heat thereof. Mwanjira ina imakhala ikuzungulira pena paliponse pa dziko lapansi pano. Dzuwa limakhala likuzungulira likuwomba pena paliponse pa dziko pano. Ine ndakakondonera kuti maskulu athu pomwe ndi maskulu a Baibulo nde amakhulupirira zimene what science Paul ananena kuti the science falsely called. Amakhulupirira zima authority ena ndi ena, not authority ya mawu a Mulungu. Ine nakonda kuti skulu yakumwamba izakhala skulu yokoma kwambiri yopanda any false education. Mlibe mu education yonse yabodza. Skulu yakumwamba izakhala skulu yokoma kwambiri. Apa dziko lapansi imachuluka zinthu zabodza, zinthu zoti no Satana waonjezeramo to trick us. Ine ndimakhulupirira geocentricity. Geocentricity ndi imene yoyo tanthu zili dzuwa ndi limene limatani limasuntha, ndi limene limazungulira pena paliponse kukawalitsa pena paliponse pa dziko lapansi. Quotation ina yake Ellen White anene kuti the suns in their systems going around the throne of God. Masans anene masans kuti ngati in plural we know kuti kuli maiko ena amene sanagwa amene sanajenawo chipatso. So there are plenty of suns maiko ena and akuti in those systems they are going around the throne of God, giving glory to God. God is the one in the center, not the sun in the center. Njifanya antena kama bwana ni conspiracy, ma theory yao omaona kunena kuti kodi dzuwa ndimene mwayika pa center fire kuti 30 zizungulira dzuwa imene koma si sun worship ena amapita omeko koma mizi si sun worship izi sizama freemason izi. Ma freemason yawo jamuona maka twist zinthu kuti no sokoneze anthu. Koma Bible imene kuti let God be true and every man a liar. Romans chapter 3. Let God be true and every man a liar. Then it's up to you to believe what the Bible says kuti dzuwa ndimene lidaima kapena what science says kuti no dziko ndimene limayenda. So in this case ngati dziko ndimene limasuntha ndiye kuti tsiku ilili kuti dzuwa lime ndikuti linapanga pause ndi dziko lapansi linaima kena kudzuwa nkuima. For me this doesn't make sense ya bwino. All right, topic athu ya lero we are in now 24 minutes. Iyo ina trivia chabe ndimve maganizo anu. What do you think? Nafusa kale maganizo anu ndotani chimene chimayenda ndi chani kwa inuyo maganizo anu mmene mnaphunzirira mmene maganizira chikhulupiriro chanu. Ine ndimapanga respect maganizo awo ina aliyense
sikuti maganizo anga ndi okhonza kapena kuti nde amene mwena kuatenga no matter what ai ndangopasani maganizo anga kuti ine panopo unless I'm told otherwise on the last day kuti iwe umakhulupirira zako ndi dziko lapansi limene limasuntha. Yeah, fine. For now ndikhulupirira testimony ya Baibulo zimene Baibulo likunena. Institutionalizing prayer and Bible study ndipempheranso kachikena mbuye pamene tikufuna tione topic ofunikira theme imene takhala tikukamba wiki yatha tinakamba yomweyo, and another monologue tinakamba nkhani yake yomweyo ndi theme yoti timakonda kuyibwereza ambuye akumwamba mukhale nafe muthandize kumvetsa because it's a very very important theme moyo wathu wauzimu. M'dzina la Yesu Khristu pemphera. Amen. Institutionalizing prayer and Bible study. Tikutanthauza chani? Tikati institutionalizing prayer and Bible study, what do we mean? Kuchipanga institutionalize chinthu ndiye kuti mukuchikhazikitsa kuti ndi chinthu choti chasandukano cha chizolowezi cha permanent chachikhalire. Mundimva kaya? Mukuchikhazikitsa kuti ndi cha permanent, so chinthu choti chimwe chasanduka it's institutional, ndekuti chasanduka is now chankusanduka chizolowezi chankusanduka chimakhala permanent ndi mmene chilili mwachipanga institutionalize mwafika poti ndi it's official. Now topic imene tinayikamba wiki yatha tinayikamba sinda other monologue ndi theme yoti yofunikira kwambiri because moyo wa Chikhristu mapila awiri amene wawa pemphero and Bible study ndi indispensable. Mapila indispensable ndekuti nchoti simungachichotse. Mwanjira ina kulibeko Khristu lo mmodzi pa dziko lapansi. These were not the two principles. Of course mwina kalekale kunalibe the actual word of God, kuti kunalibe the Bible. Koma the principle was still there. Enoch me apanga community Mulungu me apemphera eno aita kuti angelo amabwera kuzampanga instruct. So there's always instruction, there's always mawu a Mulungu to come and speak to you zoti uzidziwe, knowledge. So these two activities that are very very ndizofunikira kwambiri, very very important. So pakuzizira pakuzizira kwa basi maka ndikuzizidwa usati thupi kwambiri koma manjawe ndamene akuzizidwa kwa amene akuti anzanga anazolowera wakuyendawo alisana vale maglove ena aliwonse hayi ndithu anzathu ndi weather imene anakulira basi yozizira yonche. Anyway, you and me abayenda longo kumene tikulowera kwete tili kumapeto a nthawi nde tikuyandikira tikulowera tikupita kumaleke ku climax, ku finals, tikupita ku finals. Tili pa chiopsezo kwambiri ngati sitinapange institutionalize, sitinakhazikitse prayer and Bible study, sinafike popangidwa institutionalize moyo mwathu. Ngati zinthu zimene zidakali optional zongochitika mwa apo ndi apo mukangoganiza kapena pamene mpapezeka mpatapo, you are in big trouble. Big trouble. I have to be telling you chilungamo. Asindi maina kumakubisirani zoona zake. Zimafinika zifike zinthu zimene zizi moyo mwanu zifike pa institutional zachikhalire permanent zokhazikika zochitika daily kuti no matter what
the circumstance, no matter what the condition, no matter what, where you are or what is happening, izizi ndi zachikhalire. Kudya chakudya, kudya kandi breakfast kandi lunch is institutional. Zimachitika zachikhalire. Zivute zitani maka, kaya wakwakwera ndege, kaya uli muboti, kaya ni nthawi ya mayeso, kaya kunthawi ya malilo. Any occasion kumakhaza kudya. It's mayenera mudye basi. Ndicho okhazikika kuti mayenera kudya. It's the same thing ndi moyo wauzimu. Prayer anthu ambiri sadziwa. Munowena sala ambiri koma ena sadziwa. Mwina nene kuti ambiri. Prayer, pemphero, ndi moyo wa mzimu wathu, wa uzimu wathu. Baibulo ndi moyo. Baibulo ndi mphamvu. Pemphero ndi mphamvu. Timayenera kumapita to these things, timayenera kumapita ku pemphero, kumapita ku Bible study, kuti tikapezeko mphamvu ndi moyo za daily, from Sunday to Saturday. So zinthu zimene zimayenera zifike potino they are institutional. What time? Kodi timayenera kuti what time? Okay, timayenera kukhala ndi communion ndi Mulungu. What is the ideal time? Ideal time imene no Mulungu amenera kuti mukumane ndi Mulungu mukhale ndi nthawi ya prayer ndi Bible study is in the morning. Tsiku mlimamawa choyambilira cha tsiku chimayenera chikhale communion with God. Sunday to Saturday. April to March. Hello? Mwandive sameo? Chaka ndi chaka. 2025, 2026, 2027, forever. Ntanake someone amene timadzona naye I know kuti kunaye kusadziwa chabe anapanga suggest ngati kuti ku pemphero inango khazidwe fa cha dziko lapansi mina kumwamba sikakhalako. The thing is Mulungu amenda ndi ma principle. You know, sometimes it's not just about the specific activity, koma the principle. Principle ya pemphero is communion with God, kulumikizana ndi Mulungu. Communion with God will continue in heaven. Angels, angelo akumwamba amapanga communion ndi Mulungu, and eno kuti they love communion with God. Amapanga communion, they go and kneel down before the Father and commune with the Father. Angelo sana chimweko. So that's what I'm trying to tell you. Prayer is an institution. Bible, the word of God is an institution. Ndi okhazikika ndi mmene chilili, ndi mmene ndi how mmene umakhalira. Because timene umaka commune ndi Mulungu. For Mulungu is a source of life and source of strength. He is our life. Opanda Mulungu we can die. Literally. So in order for us to continue living forever, tikuyenera kuti tizipanga commune ndi Atate. Kumanga communion ndi Yesu, kumapanga communion ndi Atate. Atate we commune with him mu pemphero. Yesu we commune with him in the word of God, because Jesus is the word. And then we receive mphamvu, we receive strength. So far so good, kazi kumveka kaya? Write in the comment ngati zikumveka, write, type kunena kuti zikumveka atsogolere, zikumveka. So this has to become a daily activity. Now the mphamvu zimene mmalandira, sorry muzikhukia tambiri mbeze ndikulowera ku chizungu koma I have to try my best to keep it in chichewa for you to know.
ma video awawa specifically ndachichewa playlist ndiye kuti ndipeze ndikulankhulaso chizunguso is not a very good idea, right? The English ones are coming. Prayer mupemphero mumalandiramo mzimu wa Mulungu, mu Bible study so mumalandiramo mzimu wa Mulungu. That's how many timadzadzidwira ndi mzimu woyera. And the Bible imanena kunena kuti kwa Efeso Bible imanena kuti osapanga grieve the spirit, akuti osakhumudwitsa mzimu woyera, by whom we are sealed. So the Holy Spirit ndamene amatipanga seal. Ndaenda kuuza kuti through prayer and Bible study mumalandira the Holy Ghost, mumalandira mzimu woyera. And mzimu woyera ndamene amatipanga seal. Hello? Muiona kukomendero yankani? Mzimu woyera ndamene amatipanga seal. And yet activity yoti tilandire mzimu woyerayo ndi prayer and Bible study. Ndi imene that's how we receive baptism ya mzimu woyera. Ndiye tikunyalanyaza activity imene yoyo mwanjira ina tikunyalanyaza sealing. Ningani opsa mwanjira ina tikunyalanyaza sealing because tikunyalanyaza mzimu woyera. We are ndekuti timakhala kuti ndife opelewedwa mzimu woyera. If we don't commune ndi Mulungu wakumwamba through prayer and Bible study, ndiye kuti timakhala destitute of the Holy Spirit. Akuti we become destitute of the Holy Spirit, akuti like the hills of Gilboa were of dew and rain. Akuti mapiri aku Gilboa anali opelewera chinyontho ndi mvula. Anali dry, ouma. Ndiye akuti timakhala ngati mapiri amene wote akhala kuti sitikulandira mzimu woyera, tikhala kuti sitikupanga communion ndi Mulungu, communion with God kudzera mu prayer and Bible study. Unfortunately sitili munkalasi. Sitili munkalasi kuti ndikuonetseni. I wish nganakhala kuti ndithakukupangira illustrate. Oh, mwandipatsa idea. Mwandipatsa nzeru kwambiri tu. Mwandipatsa nzeru ndekuti wiki yamawa tingoti monologue akubwerawa ena tizikhala tikakhale tigule whiteboard kind board yoti tizitha kulemba ngumafotokozerana. Tikalowa mkachisi, tikalowa muchipinda chopatulika, osati chopatulikitsitsa koma chopatulika choyambirira ichete, mukangoti mwalowa munali ma items atatu. Wangolowa kumatsogolo kwako ndiye kuti kunali altar of incense, and I'm about to talk about the altar. Ndikamba pompano za altar. Then kumanja kwakeku kunali tebulo ya shoe bread ya Ngati, akhala ma stack ukusikisi kangati ukusikisi. Then ndiye kuti kumanzere kumakhano candlestick ya imene maunikire imapereka light ya makandulo malampo kwana 7. Now Bible imanena kuti thy way, O God, njira yanu ili mu mkachisi. Mundimve semwe kwet? Njira yanu ili mkachisi. Mwa njira ina kachisi ndi blueprint, ndi map amene timene umakhalira. Ndema what God did, Mulungu ndo God is a very beautiful teacher. Saname. Oine ndikuchira uzivo opeleweya ndikamaphunzira koma ndifotokoza bwinobwino kuti anthu amvetsetse. Oh, God is a very beautiful teacher. Amafotokoza momveka bwino lomwe. Malo mongolemba kunena kuti izizi
ndi zimene zili ngodya za moyo wa Chikhristu. Anakatha kuti kungolemba Mulungu kuti prayer, Bible study, utumiki, fasting, hygiene, for zonse ndichula zonse zili mu sanctuary. Zonse ndizitchula papazi zili mu sanctuary. Hygiene, zina ndi chani, and state of the dead. Anakatha kungozitchula list. Kwa what he did Mulungu anakuti no, momwe ndingozitchula ngati list ya zinthu ngodya za Chikhristu, za moyo wa Chikhristu. Momwe ndingozitchula ngati list, what he did anaziyika in ma items. Anatenga zinthu za solid, chinthu ichi ndikuchika in an item, ndikuchikhazika mu sanctuary muja. And I believe that is a better way, much better way, njira yabwino kwambiri yotiphunzitsira kuti visually tizichiona chi item chija nkudziwa chimene chikutanthauza kapena chimene chikuyimirira chi item chija. Komanso choti ndi chi item, for example ngati chi desk ndikunena kuti chila papachi, chi desk ichi kuti no chifukwa ndi chi item chimangopereka feeling ina yake kwa ophunzira, kwa munthu amene ophunzirayo, kwa student, kuti no chimapereka solidity. Chundisowa chizungu chake, chichewa chake kuti ndinene kuti bwanji, kuti chimapereka kulemera, kukhala kwina momwe ngolemba kuti prayer. Koma ukachimanga itemize ndikukuonetsa chi item kuti ichi chikuyimirira prayer. Ndi chimakhutalitsa chinthucho kuchipangisa chikhale cholemera. So chi altar of incense chijacho se incense imayimirira mapemphero amene akupita kumwamba. So that altar of incense, it represents prayer. Ku Revelation tikuwerenga mna kuti the prayers of the saints, the altar of incense pamene pamachoka the prayers of the saints. So ndi pemphero, meaning kuti Mulungu anachika ku north, not ku north per se, koma kuti ukamalowa chimakhala chili kutsogolo kwako. That's what I mean by north, kuti chili kutsogolo kwako. Very important. That's number one. Kenako ku right uku nkudzaika no shoe bread, mawu a Mulungu. Bread, yesu ana kuti ndine Ngati, I am the bread of life, amatanthauza mawu a Mulungu. That's the bread. Then ku left uku kulija ministry, kapena kuti living test, kupanga testify, kupanga give light to the world. That's why pali ma 7 candlesticks, kupanga minister kwa munthu wina. Izizi ndiye ngodya zitatu za moyo wa Chikhristu. Koma ina papa ndikufotokoza kaye za the twin institutions. Ma twin awawa prayer and Bible study ndi amene amapangisana kuti ukapange chachitatuchi. Hello, chachitatuchi sungayambire chachitatuchi usanapange prayer, usanapange Bible study. Order yake ndiona kuti umayambira prayer yo, kenako Bible study, kenako foti walandira mphamvu, ukuku walandira mphamvu ndi moyo, walandira kuwala, walandira kuunika, then you go now ku chachitatuchi kukapanga no minister kwa anthu ena, kukapanga no bless anthu ena. Pamene wadzazidwa ndi moyo, wadzazidwa ndi Mzimu Woyera. So mu sanctuary, Bible imanena kuti thy way, O God, njira yanu Atate ili mu sanctuary. So mu sanctuary, mwa njira ina tukamba za institutionalizing prayer and Bible study. Mwa njira ina through kudzera mukachisi muja bayenda longo, Mulungu adapanga institutionalize prayer and Bible study. Anazikhazika mu sanctuary muja. That's why sanangolemba kuti iyi ndi prayer, iyi ndi Bible study. Chinakapepuka. Even kwa ineyo chinakapepuka. Koma anachika as an item. Ndi kuchikhazika solidly mu holy place muja. Kuzika as ma item, kukuonetsani kunena kuti these items zimene zikuyimiriracho ndicho kukhala, ndicho kukhala mwa mtundu umenewu. Okay.
somehow. Okay. Somehow. Okay, somehow battery yanga ya drainer. I think ndimayuza brightness. Ndimayuza brightness wa mbili. Nde ya drainer mwachangu ndisa na malize. Nde what we'll do is ikafika pena pai kuti no sinamalize tisamukapo apa tipita pa charger. Tisamukapo tipita pa charger ngati sindikhala ndamaliza. So these things Mulungu anazipanga institutionalize. That's what I was trying to say. Kudzera mu sanctuary Mulungu anazipanga institutionalize. Prayer, Bible study ndizina. Koma leo suri kwamba zina ndizinazo. Leo tukamba za Pemphero ndi Bible study. Nane akuti tiwerenga nkhani ya altar. Nkhani ya altar. Mane akuti ndifotokozerapo pang'ono. Kupanga institutionalize prayer and Bible study. What am I trying to say? Ndifuna nditanthauze ne akuti no. You and me tikuyenera kupanga institutionalize. Zifike pone akuti no this activity is sichongoti chimangobwera modzidzimutsa moyo mwanu kapena kungobwera mwapo ndi apo. Ndi chinthu chokhazikika tiyo chimachitika every day, is a habit. Zikomo kwambiri. It's a lifestyle. Zimafunika zifika pone akuti no communion ndi Mulungu, kulumikiza ndi Mulungu, zifike poti no these things are lifestyles. Lifestyle ndi mmene umakhalira iweyo basi, ndi part of life. Let me give you more examples for you to understand. Mulungu wangondi basa more inspiration. Izina zake ndaziganiza ndeza ndakumbukana apapa. Munyumba mwanu munena mupezana kuti no there are, say for example, munyumba mwanu kuli shower. Shower is the institution manager. Bath, shower, institution is for there is good and akuthandizani hygiene. And amene azikasambako. That's institution yokhazikika and machita kuipasa chipinda chake cha special. Ndima items ake special. Kuti this is for showering. Kuti no anthu azipanga shower as to keep the body clean. Then kumakhala a toilet for kuti no to kuti anthu azithandiza kumene kuja. Then kumakhala a kitchen. Kitchen is another institution mu nyumba mwanu muja. Kuti no yokhazikika chikhazikike mmachita kuipasa chipinda chake cha special. Kumatokhala stove, kumatokhala mpaula, kumatokhala zosiyana zophikira ziwiya, chanchani, maspice, michere, sugar, honey, zimapezeka kutiko mu that institution ya cooking and dining. That's an institution mu nyumba mwanu. Then pali sitting room, imene umayipanga reserve for kulandira alendo, pochezera, popangira commune as a family, kamponera television yanu. That's an institution. That's what I'm trying to say. Kuna kuti anthu ambiri mmene tinakulira, mmene tina, because ndife okugwa tinagwa. Yema ndikayi pang'ono. Okay. Tisamukire ngai moto. Ikone kuti brother yanga ikudrera mwa I don't know why it is happening like that. So what we'll do, we'll move and we'll continue talking in the charger. I don't really understand why ear drainer fast like this. Okay, I should do jangu sana bangi. Okay, ndekuti microphone iso ndichotsa kayi nanga port ya microphone imakhala so